Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos amigo Glennon Aids di Sports for You, kende ta preparando su eventonan pa e aña aki, prome aña aki caba e tin un par di evento bastante great ta biniendo. Laga nos bay pa Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta conversando cu señor Glennon Aids. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Glennon Aids di Sports for You. Glennon, bon tardi. Bon tardi, Clara. Feliz dia. Feliz dia, papo. Hermano, konta nos kiko kiko bo ta preparando pa e Green Corridor um, Duathlon ku tin lugar dia prome di sèptèmber. Wèl, pa dia prome di sèptèmber nos ta bai tin di dos edishon di e Green Corridor Duathlon. Esaki lo tuma lugar na e rotonde di Kibaima, mihó konosí komo Drive-In. E ta un di e duatlonnan challenging, mirando ku e ta den e serunan di Green Corridor, e ta kuminsá na Kibaima, sorry, bai direkshon Mahuma, na Mahuma lora bin bèk, baha bai Barcadera, despues lora bin bèk atrobe Seri Teishi, anto pa asina bai direkshon di Retorno di Kibaima atrobe, anto esei ta un rondje ta completa shete kilometer den sero, bo tin tres sero pa subi y baha, dus esei den e pida eik so bo ta haya un sufrimiento, anto e coremento ta einan tambe, nos a bai drenta un pida mondi, anto sali bek riba e mesun ruta bin bek pa retorno di Kibaima. Wak, preparacion di un triatleta no ta mescos cu un preparacion di un landador por ehempel of un jugador di futbol, e ta exigi mas disciplina. Esei ta korekto. Depende nivel di atleta, depende unda ta zwak, unda mester traha mas riba dje i ya, triatlon nan ta bisa ta kuater deporte, dikon kuater? So bo tin e swim, bo tin e bike i bo tin run i bo tin e parti unda bo ta kambia tambe, dus bo sa e filaman, nos yama e transition. Tambe ta konsidera un arte riba su mes kon pa bo ta mas lihé pasobra ta eksigi hopi Kondishon físiko i ya komo coach bo mester por konosé bo atleta i bo mester sa kon pa balansá e dianan pasobra nos ta train kasi tur dia praktikamente i bo mester sa ki dia ta duru ki dia ta suabe. Dus e e ta un challenge e ta un hopi pùzelmento komo coach kon pa hink'é den otro i pa i tin bon relashon ku bo atleta pa sa kon e ta sinti no. So a base di esei bo ta plania e simannan ku ta bin despues pa asina bo no hasi algu robes òf burnout un atleta. Anto esei ta algu ku den triatlon por pasa hopi fásil, bo ta burnout un atleta. Bo sa, e ta difísil pa bisa e ora ku ku kada nos nos triatletanan kada un tin mes un tipo di training, pasobra manera bo a bisa den kuminsamentu ta dependé na ki nivel nan ta. I ora abo abo komo entrenador mester ahustá bo mes pa pa e triatleta ei. Korekto, pa bisa ami ta traha hopi ku youth i junior i mi no tin ya e adulto mi no tin mas, mi tin adulto hende grandi pero no riba un nivel elite. Pero locual si nos tin ta e youth cu juniornan na un nivel basta halto awor aki nan, mane bo ta wak resultadonan ultimo temponan cu ta duna bon fruto y ya mane un beginner mi no por haci mesun cos. Anto hopi bia nos mester wak con nos ta adapta pa cada un. E youth ta mucha mas yong, dus sowiso e no por haci e mesun carga, e mesun volume, e mesun intensidad ku ku un junior, un junior tin tanto mas experiencia caba, e tin un condicion mas amplio di tanto aña caba di training. Entonces e ta locual ta conta hopi den triatlon ta e añanan cu bo tin ta train, anto djenan bo ta wak ok si bo tin tanto aña bo ta train bo mester por haci cierto cos cual ta bo por bisa ta similar cu algun deporte, por ehempel baseball, basket, bo mester tin cierto bases na cierto punto cu bo despues di e punto ey bo no ta bay touch hopi di e bases mas pero sino sigui desaroyá mas largo, mas aleu. Bo sa, e no ta, e no ta, e no ta fácil, no sa esei, no sa esei. Awor aki nan, kon e reakshon di muchanan ta, hubentud? Bo ta hayando mas mucha yòn ta biniendo i nan, i nan ke bai bira un triatleta? Sí, sí, mi tin hopi mucha ku ta wòrdu inspirá dor di atletanan ku tin kaba. Nan ta wak ku nan ta train triatlon, manera hopi bia bo ta haya un runner ke bin purba triatlon, un swimmer tambe ke bin purba hasi triatlon. Esei ta great pa wak. Nos portanan ta habrí, semper nos tin tryouts, bo mag di bin dos siman largu, nos ta duna bo dos siman di proeftijd pa bo wak kiko ta e deporte. I sigur tin mucha ke yega enanan, anto ora mi ta splika nan ok, pero ta tuma un trayekto, e no ta zomaar Den tres luna bo t'ei. Pues ta tuma un tempo pa bo build y custumbra cu e training, siña conoce bo curpa, dus yen aspectonan cu bo tin cu tene cuenta cune pa bo por yega unda bo tin cu yega. Correcto. Televidente nan nos hoy time out cortico asina ki nos bin bek nos di mas cu Señor Glennon Ates di Sports for You. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Preparacion di un triatleta no ta facil, nos tur sa esey. Nos ta hunto awe cu señor Glennon Ates. Glennon, e preparacion mental e ta exigi enorme. Sí, corecto. Esey ta un caminda mi ta kere na Aruba den casi tur deporte nos ta un tiki, como mi por bisa, nos no ta, esey no ta nos punto fuerte, nos mester traha riba dje. Personalmente tambe, so ya mi ta un coach y e parti mental tambe bo tin cu ta riba dje, pero ora bo tin un clubnan grandi, por ehempel nos ta around di casi sesenta atleta, e ta e ta un challenge pa bo tin e e e parti mental up to date, pero ya bo ta como coach bo ta purba haci locual bo por, papia cu e muchanan, papia generalmente, hopi bia mi ta gusta papia cu tur pareu, Pasobra ya, hopi bia bo ta train, nan ta bai kas, bo no ta wak nan mas, pero mi ta kere si ta importante ku na Aruba nos mester hopi mas traha riba e parti mental aki mirando ku esei ta nos debilidat, no? Pasobra ora bo bai afó, hopi biaha nan ta bisa nos tur ta e mesun bon atleta, esei tambe mi haya den kurso na ora mi a bai na Colorado Springs, tur hende ta profeshonal ora bo yega sierto nivel, tur hende ta mesun duru. E parti ku ta hasi e diferensia entre gana ku pèrdè ta e parti mental. E fout chikito mental ku bo hasi ta por kosta bo bo karera. E por kosta bo medaya. Bo sa esei. Owak, mi ke switch un rato. Bo tin dia 28 di sèptèmber bo tin algu pa e un aquathon pa kids. Den e kaso ku nan mas trempan bo kuminsá prepará un triatleta e ta mihó? Sí, sigur. Un triatleta tin su development ku nele ku bo tin ku tene kuenta. Si bo kuminsá na trampan ku diferente aspektonan motóriko, dus no spesifik, pero e ta un un área motóriko basta grandi ku bo tin ku desaroyá. Dus mas trampan bo kuminsá, mas mihó bo desaroyá esaki ku bo duna bo benefisio a largo plaso. Pasobra esei ta unda bo ke yega ku No na dies aña te ku yega su pik, pero ku diesocho pa binti te ku trinta aña, depende su ki tempu e kuminsá, te ku yega un pik òf yega unda e tin ku yega ku su desaroyo a largo plaso, manera ta bisa na ingles e long term athlete development. Anto ya, esei tin mayor no ta komprendé, nan ke nan yu perform na dies, diesun aña, kaminda esei no, si. E ta bon, e ta great, wak, souiso bo ke bo yu perform, pero. E main goal no ta bay ta pa e prome lugar, e main goal ta pa Desaroyo. E miho desaroyo motorico y mental eigenlijk posibel pa e yu comprende deporte y sa kico e tin cu haci a largo plazo. Tremendo. Glennon, nos sa cu bo ta depende, bo ta back, bo tin, bo tin un back-up system increibel den bo boluntarionan. Bo mag menciona nan nomber pasobra cu nan ta e, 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 como bo ta yama nan? Unheard heroes nan durante cada organisacion di cualkier ramo di deporte aki na Aruba. Korekto, nos tin, awor ku mi ta trahando, ya, souiso mi tin mi mayornan ku semper ta back me up, e tia ku e tanchinan den e parti voluntario di Sports for You i i i mi i mi bestuur. I sin lubida mi tin, awor ku nos ta trahando, e aña aki nos ta trahando hopi ku Believe in Yourself Foundation, ku ta di Adeline i Joseni, ku ta manage e grupo aki, un fundashon ku ta buska voluntario pa yuda na diferente eventonan, vooral evento deportivo hopi biaha ta yuda y mi tin cu gradici nan masha hopi mes y cu ya den futuro mi ta premira cu esey ta bay e fundacion ey ta bay bira hopi crucial pa eventonan di Aruba pasobra nan ta un fundacion cu bo ta acerca nan y nan ta puntra bo cuanto voluntario bo mester kico ya como organisador bo mester tin bo bo taken bo tareanan precies kico nan tin cu haci anto nan ta parti nan e voluntarionan pa bo na bo postnan ku bo tin pa voluntario. Dus believe in yourself sigur sigur ta un di e grandinan awor al momento ku ta yudando ku hopi pero hopi kareda rònt Aruba. Wow! Sekermente un futuro grandi bay den den believe in yourself y mi ta kere Glennon bo crecemento bo mano a mano ta bay cu crecemento tambe di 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 bo bo voluntarionan pasobra sin voluntario no tin Sports for You. Korekto. I sin lubidá tambe mi a lubidá menshoná e motor, volunteer motor unit tambe ku ta hunga un ròl grandi den diferente kareda tambe ku ta back up e eventonan i hasi atletanan i partisipantenan i e mironesnan safe no, kual ta hopi importante. Wak, den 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 ultimo temponan aki bo a dediká bo hopi mes na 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 triatlon i nos ta mirando fruto di bo preparashon pasobra si mi no ta erá Rumannan, mi tin un cabes, un nomber ta bini na mi cabes awor, rumannan Jansen segun mi ta haciendo tremendo, tremendo trabaho afo. Correcto, nan ta bayendo hopi bon, mi ta tin nan ora nan ta hopi chikito, mi a cuminsa cu nan caba, y awor ki bo ta wak cu e fruto ta duna cu a largo, a mi ta bisa si nan, mi ta acorda Christian a cuminsa cu shete, y Rebecca ta un tiki mas bieu, anto ya, nan ta ta train cu mi, mi ta ta, nan ta, so mi ta tin, mi tin full e youths di Aruba Triathlon Association, dus Sowieso tur youths ku kuminsá ta kuminsá sekamentu, ya bo ta wak e bases bon poní i awoki nan por probechá di dje. Televidente, ha hablado el Señor mismo, nan ta bisa. Glennon Aids ku su Sports for You ta simplemente un un factor clave den desaroyo di un triatleta, de aki na Aruba sigur sigur. I bo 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 por mir'el. Hopi di su atletanan constantemente ta ganando den diferente otro otro eventonan cu tin aki na Aruba. Glennon, djakinan caba nos keda gradeci bo y felicita bo pasobra cu e trabao cu bo ta haci berdaderamente e ta incansabel, incansabel y wow, brother, loke bo ta haciendo ta kitando muchanan for riba caya y esey ta hopi importante. Danki, danki di corazon pa loke bo ta haciendo hermano. Thank you.